Abayiphakamisa ifowuni. I'm ready. Putting out his Liema Panzi Esitigate get just friends. Also played you to depend across Esitigate get joy na get or attraction Besitigabana game Nike 23 Mizuzu Neskringata Pamgobana beta in fact betlane Zimbi Yaka 10 o'clock. So Chile Satigas Nogola no Pandi Gandolo from Kanti Gantolo Antolis Namhlanje Gesijonga Indaba ye garnishing order Konagena Simbabe Park. Good morning and thank you so much for joining us. Sikubulisa mntakaXhuma, sikubulisa kakhulu Mhlekazi lo uthetha naye nguPhanti Gandolo usuka kwaGandolo Attorneys. Siyabulela kakhulu. Namhlanje buti sithetha ngendaba ye garnishing order. Tasiqala ingxoxo yethu ndiyafuna ke wethu kukrobise nje umphulaphuli into yobana what is that? Ndibulisa umphulaphuli wakho Chuma, andazi noba ndithethe ilwimi lenkobo okanye ndithethe isilungu nabazawundiva ngeliphi icala abalaleli bakho. Singasithetha isiXhosa kakhulu but singafaka phana pha apha kulwimi Thank you so much. Look, i-garnish order yenye ye-judgments ezithi inkundla izikhuphe xa kubonakala uba kukho omnye otyala omnye imali. Okay. So into ethi yenzeke ke mntakaXhuma yeyokubana ke uye uthi xa utyalwa nguloo mntu imali ndiye ndithi ke ndibacebisa ke ngokupheleleyo kuyabaluleka into yokuba xa ninesivumelwano sokubolekana imali amaxesha amaninzi iyakuncedisa kakhulu into yokubana kube sisivumelwano esibhalwe phantsi eso. All right. Yenzela ntoni ke le nto uba mayibe sisivumelwano esibhalwe phantsi? Senzela into yokubana ke kuthi ngomhla kaxakeka okanye ngomhla ukuba anisavisisani kakuhle ube nokwazi ukubheka kwiinkundla zamatyala. I-garnish order ke awukwazi ukuthi xa uphuma endlini uyokuthi ufuna i-garnish order. That is not the first step, so to speak. Into othi uyenze uye uthathe ityala elo lakho ubheke enkundleni apho uzawufika ucacise khona ngokupheleleyo ukuthi ubani kabani bendimboleke imali enga ngoku ingathi azisavani malunga nokuba andihlawule ayibusele kum loo mali. What will happen then? Ikhoti ke ngoku izawuqala iprocess yokuba inibizele nobabini enkundleni. In most cases abantu ke baqala ke ukuthi bakhuphe isamani. Isamani sisigunyaziso ke mntakamDeuka esikubizela enkundleni. Okay. Esithi ubani kabani uthi umtyala imali enga khawuziphendulele. Emveni kokubana ke inkundla ive amacala amabini kuba kaloku neliphina ityala namacala amabini. Ithi yawuva amacala amabini ikufumanisa ukuthi ngenene nangenyaniso kuyabonakala uba wawuyithathile imali enga, wawuyithathile i-loan enga, wawuyile ebhankini wasayina okanye wawuyile kumntakamDeuka wasayina nabo bungqina. Umbhatele kodwa wayeka phakathi. So iye ikhuphe le nto ke kuthiwa yi-judgment. I-judgment ke yi-order yenkundla ethi mbhatale ubani kabani imali omtyala yona. But uzawufumanisa uba laa order leyana ngenye ixesha ayichazi uba uzambhatala kanjani, ayithi mbhatale ngezavenge. Okay. Kubonakala uba nangona uqeshiwe wena usebenza awufuni ukuyihlawula le mali, awude umhlawule le mali abe umnikazi mali ekwazi uba uyasebenza. Kulapho ke mntakaXhuma ukwaziyo ke ngokusemthethweni uphinde ubuyele ekhoti. Xa ufika ke ngokuphana ekhoti ufuna le nto sithetha ngayo namhlanje sithi yi-garnish order. Umbuzo wakho wokuqala uthe khawusivezele mntakaGandolo uba yintoni i-garnish order. I-garnish order ke sisigunyaziso esithi hamba uye kumqeshi wakhe kuba yena akasakwazanga ukubhatala ngokwesivumelano senu, akakwazanga ukukubhatala ngokwakhe.
ngokwe-judgment okanye ngokwe-order lenkundla ibikunike yona. So kuba ke simazi, umzekelo sithi kuba simazi uyasebenza kumasipala othile, kuba simazi uyasebenza kwinkampani ethile, siye sithi ke ngoku kuba ke yena engakwazi ukuzibhatalela, masiye kwisource lena yakhe ezokwazi yona ukuthi ithathe kuntlawulo yakhe okanye kwisalary yakhe izise kuwe directly, ingamfakanga yena. Andazi noba kuyandiva na apha kuloo point mntakaThuma. Ndiyakuva, heyi ndiyakuva. So kuye kuthiweni ke kanti ke ngoku xa sekuko naku ke ngoku kudala endileqa lo mntu ngale mali yakhe and nantsi idocument yatsho into yobana hayi Chuma uyithathile imali kanga-2001 and ke ngoku asisenasivumelwano nochuma as you've just explained into yobana then ke ngoku i-court ikhuphe ke ngoku umthetho wobana hayi yiya kumqeshi wakhe so that ayitsale. Ndiphangela kule ndawo ndamkela i-2,500 rands. I'm just making an example. So ke iza ithini process ke ngoku yokubana okay umzekelo kweli tyala ndandibhatala i-350 ngenyanga, uya understand, until sabe sifikelela kule situation esikuyo at that particular moment. So xa nifika xa umthetho uzawuthi makaqhubeke ebhatala le 350 rand okanye kuzawuthiwa makhe siqale sijonge kuqala into yobana ithini ingxaki eyenze into yobana uChuma aphele sengasakwazi ukubhatala elitela. Because why ndibuza, ndakhe ndava a friend of mine back in Mthatha esithi hey kukho elityala likudala lindizungeza and kudala ndisithi mabandise court so that xa sifike court sizawufike ndithi I can only afford to pay 10 rand weltyala, so ndibabhatala i-10 rand for the rest of my life. Is that true? And I want you to take us through to the process yobana xa sesifikile ke ngokumqeshi le garnish order isithi sizawuthatha nanku umntu sifuna asibhatale imali yethu, ithini i-negotiation phayana because andisekho mos mna ngoku. I-process ithi mntakaChuma, okokuqala ukuze la garnish order izoba lawful and valid kuyanyanzeleka ukuthi sayinwe yinkundla. Ekusayineni kwayo apha yinkundla izayithatha ke isheriff uNothimba, uzayithatha isheriff ayise kulo mntu sithi xa simbiza idebtor, lo mntu utyalayo. Wena as umuntu otyalwayo sikubiza uba uyi-creditor, nguwe mos ubolekise ngemali yakho. Yeah. So imali yakho ayibuyi. So into yenzayo ke kula maphepha akho enkundla kule nto kuthiwa kusayitha uyawaveza amagama abantu. Iye ibaluleke kakhulu ke ngokuba into yokubana xa uqala la process ngelinye ixesha be uyazazi iinkcukacha ezipheleleyo zalo mntu ukutyala imali. Umzekelo kumaxesha amaninzi apho sisebenza khona siba nale nto kuthiwa yi-employee number. If awuyazi employee number kuba kuzawunqaba mawuyazi, mhlawumbi unganayo ke i-ID yakhe kuba kaloku ndicinga into yokubana naninikeni i-ID ngelaa xesha nanibolekana imali sentsho ii-details. Loo nto ibangela uba ingazukwazi uba questionable ke ngoku kwale process yakho iqalile, siyazi uba thina uthetha ngomntu othile ncakasana, awuthethi ngebrother yakhe, awuthethi ngommelwane wakhe. Iqala phaa ke laa process. Emveni koko ukuze ayazi ubani ukuthi wenze le nto ngoku, umthetho uthi hamba umnika. Khona ke izinto othi uzinike uNothimba, yenye yazo le kuba uNothimba uyafana ne-officer of the court, uyabuya nento esithi xa siyibiza i-return of service, apho ke ngoku azawuchaza khona ukuba hayi umntu otyalayo idebtor le ifumene and nomlungu wakhe phaa kwa-human resource ongubani kabani bayifumene le nto.
ithi ke ngoku Ndakachuma xa sibuyela kulaa mbuzo wakho ukuba ndinguchuma bayi-3,500 rand, le mali ayindoneli kwasamna. Ngoku kuthiwa mandibhatale i-300 rand ngenyanga, okanye umntu wemali uthi mandibhatale i-500 rand. Uyabona ke ngoku ifikelela kwinqanaba lokuba wena funeka uphakamile uye enkundleni, and inkundla ube uyincedisa njani inkundla? Because xa ufika phaa kuza kwenziwa le nto kuthiwa yi-financial inquiry, ubume bezimali zakho, uqinisekisa le nto uthetha ngayo. Awuzukwazi ke Mntakachuma usuke uphakame uye ngezandla enkundleni, kuba kaloku abantu siyabazi bayakuthanda usizelwa, bayakwazi ukufihla izinto. Kuza kufuneka ukuba ngabana uthi upeya le mali, uthi uyayipeya, umzekelo upeya i-5,000, sinike into ethi okokuqala upeya i-5,000. Loo nto ke ithi yiphathe xa ubheka kulaa nkundla i-salary advice yakho kuba sizayifuna. Okwesibini, khawuze nelisti yamatyala akho, kuba kaloku kuza kwenziwa le inquiry apho sizofuna ukujonga ukuthi unga-afoda malini na. Remember ke umthetho awuthi mawushiyeke ungakwazi ukuzondla. Hence sizojonga ke ngoku i-affordability yakho, senze le nto sithi affordability test, senzele into yokuba ungasebenzeli lize, ukwazi uphila kodwa wabhatala amatyala. Loo nto ke Mntakachuma izawuthi xa sowuze ke ngoku ne-list of your liabilities, utyala obani, ubatyala malini, usenza i-payment arrangement ethini naba bantu, kulapho ke izawuvela khona into yokuba yimalini onoyibhatala. Ufika ke ngelinye ixesha lo ukuba ngabana ikheyisi yakho yokuba unga-afoda malini iyafumaneka ukuthi inesihlahla, ikunceda kakhulu ke ngoku loo nto xa usithi nantsi imali endishiyekelayo, ndiye ndazivula ii-financial books zam phambi kwenkundla, inkundla yazibonela ngokunokwayo. So ithi ke ngoku loo nto kwimali okwazi oshiyeka nayo funeka ukwazile ukuphila kodwa ukwazi ukubhatala ityala okanye amatyala akho. Kuba kaloku uzawukhumbula le nto ibungqamana nomgaqosiseko othi abantu mabaphile ngesidima. Xa ngoku wena ufuna ubhatalwa uzawufuna ukuthatha yonke imali, loo nto ishiya ukuthi lo ukutyalayo uzamshiya engatyi, ehlupheka, intlupheko iyasithuthi isidima. So iyenziwa ke ngamafutshane i-financial assessment yakho, nawe uyincedise inkundla kuzokubonakala ukuba ushiyeka namalini, unokwazi ukuphila ngamalini, ukwazi ukubhatala malini kulowo sube umtyala. Andazi noba uyandiva ke mntanam. Ndiyakuva kakuhle kakhulu bhuti. Ndijonge ixesha and we are running out of time, so but ndiyafuna ke sitsibele komnye umgca because indaba ye-garnish order wena bhuti kanti asiyiva only xa sikwikheyisi yobana uchuma utyala iloan kwindawo ethile. Yes. You would find into yobana when it comes to indaba ye-maintenance yokuba nanku utata ubhuti Mthuthuzeli ngoku uyabaleka ukondla abantwana bakhe and ke ngoku umama abhelele e-court for i-maintenance. I want you to quickly, briefly in 2 minutes, to explain i-garnish order in the context of i-maintenance. Ihamba eyiphi indima? Ndithanda kakhulu ke Mntakachuma kweli cala, bendisithi ndizawufika apho qha kuthi ingxaki ixesha. Uthi xa ufike phana ecourt kune-maintenance officers ezikhoyo phana ecourt, nazo ziyayenza i-financial check-up yomntu, financial analysis.
So ithi into yenzeke xa ufika wena mama uzofuna imali yesondlo, iba bubuchule, ndidla ngobacebisa kabam abantu, iba bubuchule bowufika uthi kwakwi-same order le, kuba ubhuti uzawufika esithi hayi ndizayizisa apha ecourt, unalo ke ilungelo, ikhona i-arrangement ethi ungayizisa nalapha ecourt but uzangayizisi. So ubuchule buthi ke ngoku ucela umantyi ngelaa xesha le nto isiwa kumantyi, bamantyi nanzi ii-details zomqeshi wakhe, nanzi ii-details zebhenki yam. Andifuni lo bhuti athi uza kundinika ehlanzeni, andifuni lo bhuti athi uza kuyizisa ekhoti. Ndifuna ikhoti ikhuphe isigunyaziso namhlanje esithi mqeshi le mali ayivumileyo, remember kwi-garnish order ye-maintenance i-financial inquiry yenziwe already, wayivuma imali ono-afoda, imbambano isekubeni uyibhatala phi, ibhatalwa ngubani. Sithi ke ngoku xa sisekhoti siyakukhupha wena bhuti epiksheni, sifuna lo umsebenzelayo ibe nguye oza kuthi xa ekubhatala wena athathe le mali sivumelene ngayo ayifake kwi-akhawunti kamama ukwenzela isondlo sifike ebantwaneni. But kanti abantwana njengoba besiya bekhula, you've mentioned into yobana uye wavumelana wathi I can afford ukubana ndibhatale i-500 yokondla lo mntana. We understand, okay, fine, kuvunyelwane, because let's say umntana is 0 years old at that particular moment. Now the child is 14, 15. Njengoba umntana esiya ekhula, sonke siyayazi into yobana nezidingo zomntana ziyazikhula naye. Ufumanisa into yobana la 500 is no longer enough ngoku because umntana akasekho na 0 ngela xesha sasivumelene saye court, wathi utata womntana I can afford to pay 500 each and every single month. Fine, uyabhatala 500 umntana ngokuna 14 and then kufuneka le mali ikhulile. Ndiyakwazi ukwenza lonto as umama womntana okanye lo mzali uganisha omnye umzali into yobana makakhuphe imali yesupport. And ikhona mhlawumbi into apho ifika ithi hayi asizokwazi ukugqitha kule imali. Why ndibuza ngohlobo? Because ndibuyela back to the question obuyimenshinileyo yobana kwelinye icala while sikhupha le garnish order asifuni ukushiya lo engatyi, because sifuna ubana ukwazi ubhatala le kufuneka uyibhatalile, but at the same time ukwazi le nawo uphila. Ikhona mhlawumbi limit apho sifika khona into yobana okay fine, siya understand into yobana izidingo zomntana zikanga ngoku, but lo mntu lona cannot afford ukubana akunike i-5,000 each and every single month from the 5,000 bekufudula ekunika yona. That is a very good scenario. That's a very good scenario, and ixhaphakile kakhulu. Abantu bayakhula, izidingo ziyakhula ndakachuma. And okwesibini, mna nawe siyayazi nabahlali bayayazi loo nto uba imali iye inyuke emvuzweni womntu nyaka nonyaka. Kuba kaloku iiyunioni ziyangenelela. Ithi ke le nto i-garnish order is not something, is not a judgment or an order which is cast on stone. Iyakwazi ukutshintsha, and ukutshintsha kwayo chuma itshintsha macala, kodwa mandiqale ngecala ubuze ngalo. Izidingo ziyenyuka, utata usabhatala i-500, uyakwazi ukubuyela enkundleni. Njengoba benditshilo kuqala, i-first port of entry xa ufika enkundleni zii-maintenance officers. Ii-maintenance officers zizawunibiza nobabini, uzabe usithi wena maintenance officer ndifumanisa ukuthi utata lo ndandimzise apha i-lifestyle yakhe itshintshile, uthenge imoto entsha, uthenge ifurniture entsha, wenza izinto ezithile ezibonakalisa ukuba imali yakhe noko aseyiyongo la mali ngela xesha lo mntana wayeseno-0. Umntana une-14 years, umntana uya e-high school, umntana unezidingo, and ne-lifestyle katata wakhe ibutshintsha ngoku. Andithi unemalenga, kodwa bendisithi khawuphinde usibizele enkundleni sobabini uzokwenza le nto sithi kwakhona yi-financial assessment. Into eza kwenzeka uzawubizwa utata kababa, uzawubizwa ubhuti,
kuthiwe bhuti khawuphinde usiphathele isalary yakho, isalary advice yakho okanye i-payslip yakho ngamafutshane. Khawuphinde usibonakalise uba izinto sowunazo ngokuba kaloku sibonakala uba ikhona laa moto ude wayibiza ngegama lakho wathi mawawa. Kuyabonakala ukuthi noko impilo yakho noko ibutshintsha, kodwa umntana yena usamnika i-500. Yeah. Uyanyanzeleka ke ukuthi eze nazo ezo zinto kuba kaloku inkundla inalo igunya layotsheka apho kuthengwa khona imoto okanye apho zirejistwa khona koonathisi and everywhere. Kuthiwe nanzi izinto nazo. So ikwazi ke ngokukutshintsha kuthiwa no, awusapeyi 5,000, kubonakala sowupeyi 18,000 ngoku. Mayinyuke le mali kuba umama uzabe naye eze nelist yezidingo zomntana, i-uniform, i-school fees, ukutya endlini. So iyakwazi ukutshintsheka mntakaChumi. But kanti ininzi into endifuna ukuyibuza, but I'm trying to catch up because siyashiywa ixesha. Into sakhe sane case yomphulaphuli owayendibhalele on Facebook esithi ucela ndikhe ndizame ukumkhangelela umuntu that can assist her with le nto lena. Lo mphulaphuli uthi wayesithi but kanti sometimes kuyafumaniseka into yobana umqeshi lo katata kababa angayideducti imali le kusuppose into yobana uyithumela kumama ingangeni imali. Kufumaniseka into yobana kuzawufuneka into yobana makafowunele phayana and fight for imali yabantwana bakhe ukuze ibe iyangena, and the treatment is not fair because kuba khona uku-exchange kwamagama between umqeshi and the mother of the child. And xa efowunela utata wabantwana athi utata wabantwana, I'm not aware about le nto because yenziwa kwa-HR and sometimes ingangeni imali kumama but abe esithi utata wabantwana yena, but kwi-payslip yami ithi ithathiwe. Uyihandlisha njani icase enjalo yobana xa kuzawufikela xesha lobana imali yabantwana mayibe iyangena, now kufuneka ulungise obunye ubuso because uyayazi into yobana kufuneka ngoku ndiyolwa. And sometimes ayingotata i-problem but ngulo mntu usosa uyisosi yemali lo iyi-problem. Ithini indaba yale nto sincokola ngayo based on that? Ndiwuthanda kakhulu futhi lo mbuzo wakho Philile. MntakaChuma, into ofuna ukuyiqaphele bathathu apha abantu kule garnish order. Ngumama, ngutata kababa, ngumqeshi. Le order ncakasana xa uyijonga ilapha phambi kwakho ayithi utata makayibhatale ngokwakhe le mali. Yi-order egunyazisa engambuziyo umqeshi. Yi-order emgunyazisayo ethi thatha le mali uyifake apha. Remember mntakaChuma, apha siphila kwilizwe elisebenzisa i-rule of law, sisebenzisa umthetho apha, hayi ii-feelings. Awuzuyifaka kule nyanga ungayifaki kule nyanga, umthetho awutsho. Sithi ke isisombululo esikufitshane kule meko, nabani na plus lo mqeshi, nabani na onyasha isigunyaziso senkundla angafunyaniswe netyala for i-court contempt, ukudelela inkundla. Ukuba ngabana uye wabizelwe enkundleni, unganikwa isohlwayo sefine. Amaxesha amaninzi ke uyakwazi noyinikwa ne-jail term ye-2 years qha isuspendwe. Ithi ke ngoku le nto, mama sukumfowunela umqeshi uza kudelela. Ukuba ngabana uyakwazi unegqwetha elikufitshane, khawuphaxele egqwetha ulichazele uba ugqwetha, mama ugqwetha khawundincede kule meko andinamali. Asigijimisi imali kakhulu singamagqwetha amaxesha amaninzi. Anditsho uba amagqwetha agijimisa imali okanye awabhatala, kodwa uyakwazi ulicela. Kulapho ke lizambeka ezingqondweni lokuthi abantwana funeke betyile. Kune-court order ekulo ofisi yakho ethi ngedate ethile okanye nge-fortnight, ngempelanyanga, faka imali. Yifowuni yokugqibela la. Kungenjalo
uyakwazi uphinda ubuyele enkundleni uyokumfakela isimangalo sokuba udelela inkundla. Yena umqashi hayi utata. Into eza kwenzeka laa mqashi uzawubizela enkundleni ke ngoku ayothawuziswa, ayochaza uba yintoni unobangela yokuba imane etsibisa iinyanga, uthi abantwana betya ntoni. Ngamafutshane ke mntakaChuma, uyakwazi ukumangaleleka ngokusemthethweni. Yiya kwinkundla eyayikhuphe i-order, uzawufika phaa unikwe ifomu omawuyigcwalise emangalelayo ngoku umqashi uba makabhatale imali yakho, and uzawubizelwa enkundleni anikwe isohlwayo. Bhuti, singancokola kusephandle. Ndiyathemba into yobana awuzonqaba because I really enjoyed this conversation. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Ndibulela kakhulu Chuma, kodwa ke ndiyakhalaza lincinci ixesha bendisafuna ukungena kakhulu phaa awunaxesha, abahlali ba-deserve more. Xa undifuna ke kaGandolo Attorneys siyafumaneka ngalo lonke ixesha, it's just one phone call away ndize ndizocacisela abahlali. Ndibulela kakhulu ngethuba. Enkosi kakhulu tata, siyabulela. Thank you very much.